warahmatullahi wabarakatuh. Kita sebagai orang tua tentunya senang melihat anak-anak kita, terutama yang sedang belajar berpuasa, bersemangat untuk ikut berpuasa di bulan Ramadan. Ketika anak kita belajar berpuasa, ada tantangan tersendiri bagi orang tua, apalagi ketika anak tiba-tiba terserang batuk dan pilek. Batuk dan pilek memang kerap dialami oleh anak-anak. Biasanya hal ini dikarenakan karena adanya infeksi virus pada saluran pernafasan bagian atas. Lalu, apa yang kita orang tua bisa lakukan ketika anak kita terserang batuk dan pilek pada saat berpuasa? Jika hanya gejala yang ringan, maka yang harus dilakukan adalah minum cairan yang cukup pada saat sahur dan berbuka. Karena dengan memberikan cairan yang cukup, anak kita dapat terhindar dari dehidrasi dan membantu mengencerkan dahak ataupun ingus. Berikan asupan yang bergizi pada saat sahur dan berbuka. Makan makanan yang banyak mengandung antioksidan seperti buah dan sayur dapat meningkatkan daya tahan tubuh anak untuk melawan virus penyebab batuk dan pilek. Jika sedang batuk dan pilek, maka usahakan waktu anak untuk beristirahat lebih lama dari biasanya. Karena dengan istirahat yang cukup, tubuh anak akan melawan virus dan juga kuman penyebab batuk dan pilek di tubuhnya lebih efektif. Kita dapat memberikan olesan khusus pada anak yang berbahan dasar alami pada bagian leher, punggung, ataupun dada. Bahan-bahan alami dapat membantu untuk menghangatkan dan meredakan gejala batuk dan pilek pada anak. Tapi moms and dad harus perhatikan ya kondisi si anak. Jika memang gejala tak kunjung hilang bahkan tambah memberat seperti adanya sesak nafas, demam yang tinggi, maka harus segera konsultasikan ke dokter agar dapat penanganan yang tepat. Semoga informasi ini bermanfaat ya. Selamat menjalankan ibadah puasa, makin paham, makin sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.